Ty pamiętasz moment, w którym wszystko właśnie się u ciebie odblokowało, no i dzięki temu pokonałeś jakiś kryzys twórczy swój największy? Nie wiem, czy to jest jeden taki moment i wiele rzeczy mam jeszcze nieodblokowanych, ja jeszcze nad tym pracuję, ale dwa takie momenty, które jakoś mi zapadły w pamięć, to był, jak byłem na showcase'ie w Holandii i zszedłem ze sceny. To był pierwszy koncert, bo to był pierwszy koncert w nowym roku, pierwszy od jakiejś tam chwili, kiedy nie grałem na żywo i byłem jeszcze chory. I zszedłem z tej sceny totalnie wkurzony na siebie, w sensie totalnie nie byłem zadowolony z tego występu. On nie był jakby tragiczny, nie był zły, jakby ja też no mówię, wybaczam sobie, bo byłem chory i tak dalej, ale właśnie to było dla mnie wkurzające, że ja powinienem sobie poradzić, kiedy jestem chory, powinienem wiedzieć, co zrobić, gdzie zmniejszyć, gdzie dodać, żeby właśnie w tej chorobie sobie poradzić i jeśli nie tak, jeśli brzmieć nie tak dobrze jak zazwyczaj, to chociaż dobrze po prostu na ten moment, w którym jestem. I byłem totalnie wkurzony i totalnie sfrustrowany. I mówię, ja już jestem nie na tym poziomie, gdzie właśnie, ja już jestem na profesjonalnym poziomie, to już jakby nie oczekuję tego już od siebie, jakby to też nie jest oczekiwane ode mnie, ale ja też tego nie oczekuję od siebie, ja już oczekuję od siebie czegoś innego. Ja chcę być po prostu profesjonalistą i muszę wiedzieć, co zrobić. To mnie frustruje. I właśnie wtedy poszedłem do Mai. Takie, to jest właśnie to, czego ja potrzebuję. To nie jest właśnie rozgrzewka i zaśpiewaj mi teraz tylko to jest konkretna, holistyczna praca nad tym, żeby to nie jest dawanie ryby, tylko wędki, wiesz, że to jest, ja wiem po prostu, co ze sobą zrobić i znam po prostu bardzo dobrze swój głos i to właśnie zaczęło mi bardzo pomagać. Ja od początku roku też bardzo się zacząłem czytać bardzo dużo prac Aleksandra Lowena, też już kiedyś o tym mówiłem, ale przeczytałem jedną książkę i miałem takie, o Jezu, to są właśnie odpowiedzi. To jest nazwane to, co ja jakoś czułem i co ze mną rezonuje, ale tu właśnie jest to jakieś potwierdzone jakimiś badaniami i jest to jakoś ubrane w słowa. I to mi też bardzo dużo dało, no i właśnie już zahaczając o ten temat, to właśnie terapia. I miałem taki przełom w terapii w czerwcu i to był taki konkretny dół takiego właśnie rozebrania się i zastanawiania, w co chcesz się ubrać, co chcesz zostawić, co musisz zmienić, oddać i wejście właśnie na jakby pomoc z farmakoterapią też, którą kiedyś to miałem zacząć, ale jeszcze nie byłem na to gotowy, właśnie bałem się skutków ubocznych, mówię, że dobra, to jeszcze nie będę tego brał i właśnie zacząłem brać teraz i miałem takie, kurde, czemu nie zrobiłem tego wcześniej? Jeszcze miałem to szczęście, że miałem bardzo dobrze dobrane leki od razu, bo to też jest podróż, wiem, że to jakby przez różne etapy ludzie przechodzą, że dobranie leków to też jest challenge, a mi się udało od razu, nie mi, tylko mojemu lekarzowi, bardzo dobremu, ale to jest właśnie taka kolejna rzecz a propos takiego właśnie odpuszczania, że właśnie nie jesteś w tym momencie i takiego mówienia, że o, czemu nie zrobiłem tego wcześniej? No bo jakbym wziął wcześniej pewnie te leki wtedy, no to może jeszcze nie byłem na to gotowy, wiesz, wewnętrznie to trzeba po prostu też, chyba to się zbiegło właśnie też z tym momentem w terapii, w tym wszystkim, że to po prostu na wszystko jest czas i po prostu nie trzeba chyba spieszyć i pchać tych rzeczy, tylko no, dobrze się zastanowić, gdzie się jest w tym momencie, więc to są chyba takie dwa właśnie momenty na początku tego roku. To praca, właśnie zaczęcie pracy z Mają i z głosem i z ciałem i ta farmakoterapia i terapia, więc to są no, ważne rzeczy. Bardzo ważne. Bardzo ważne. Fajne jest to, co zauważyłam nie tylko w naszej rozmowie, ale też w innych wywiadach, których udzieliłeś gdzieś tam ostatnio, że ty bardzo często powtarzasz to, że ty się ciągle uczysz i że jesteś na początku swojej drogi, a muszę przyznać, że czasem trudno zapamiętać to, że ty jesteś na początku swojej drogi, Tak. biorąc pod uwagę sukcesy, Jak szybko jakie to idzie. osiągasz. Tak. Jak ty do tego podchodzisz? Czy ty właśnie sobie sam musisz uświadamiać, że ciągle jesteś na początku, że masz prawo czegoś nie wiedzieć? Czy gdzieś tam też się niepotrzebnie rozpędzasz i nie wiesz, czy się zatrzymasz? Wydaje mi się, że ja mam ogólnie takie podejście i uważam je za dosyć zdrowe. To jest taka rzecz, której właśnie w tym procesie zastanawiania się, co jest moje i co chcę zostawić, to jest rzecz, której zawsze byłem jakoś dumny, zawsze lubiłem w sobie tą cechę, że ja mam ogólnie podejście ucznia. W sensie ja po prostu mam cały czas takie podejście, że ja cały czas mam się czego nauczyć i ja zawsze byłem taką bardzo osobą uważną, obserwującą po prostu bardzo dużo rzeczy i wyciągam też, ja też wiesz, wyciągam
mam to ADHD, które jakoś tam się wiąże z tym, że jest po prostu, wiesz, dużo zainteresowań, dużo czerpię, łączę wszystko ze sobą. Ja, wiesz, ze swojej pracy w bajglowni mogę przełożyć coś, czego nauczyłem się tam do swojej pracy teraz, wiesz, że jakby to wszystko jest dla mnie, wszystko dla mnie się łączy, dlatego ja po prostu jestem zafascynowany, tak jak mówię, tym rozwojem, rozwijanie się jest super, bo widzisz, że jesteś lepszy w tym, co robisz, wiesz, co robisz przede wszystkim, że już nie, wiesz, nie odbijasz się od ścian i nie wiesz, jak na przykład zasiąść do tej pustej kartki, tylko wiesz, co z nią zrobić, wiesz, jakby, wiesz, jak nie napiszesz, to zrobisz origami, no nie wiem, jakby, no to jest super, więc jakie było pytanie? Jak się czujesz w roli ucznia W roli i czy nie ucznia, boisz tak. się, że się rozpędzisz za mocno? I Czy się- zapomnisz o tym, że właśnie cały czas jesteś na początku i będziesz wymagał Tak. od siebie. Nie, za wydaje mi dużo. się, że właśnie nie, że ja mam to jest jakaś taka wgrana cecha, która do tej pory mi nie znikła, więc chyba nie zniknie. Ja i apetyt rośnie w miarę jedzenia i wydaje mi się, że jeżeli to jest właśnie cel i dla mnie jako właśnie jako artysty to jest coś, co jest ważne, rozwijanie się cały czas i znajdowanie się w nowych sytuacjach, gdzie właśnie jak pisałem Power, to byłem w zupełnie innej sytuacji, z zupełnie inną osobą, z innym zestawem doświadczeń. Teraz jestem na innym etapie, co mi daje dostęp do zupełnie innych doświadczeń i punktów, jakby z których mogę sobie spojrzeć na wiele rzeczy, więc mi się wydaje, że to się nie zatrzyma, jeżeli właśnie wie się, z czym się wchodzi w ogóle w to tworzenie, to wydaje mi się, że to się chyba nie zmieni. A jakie to uczucie i jakie to są emocje, gdy ty, artysta uczeń, który jest na początku swojej drogi, jest dosłownie o krok od tego, by wystąpić w klubach, o których marzył, o których czytał, dowiadywał się z popkultury, Tak, a no powiedzmy, to się zadzieje dosłownie za kilka zaraz, dni. No, to jest fajne uczucie. Nie, to super to jest. To jest bardzo dziwne też, w sensie no bardzo specyficzne, bo to jest trochę nie dowierzasz, trochę nie wiesz, że to się dzieje, a z drugiej strony, kiedy to już się dzieje, to sobie uświadamiasz, że to można robić. W sensie, wiesz, wydaje mi się, że to jest też takie podejście i dużo ludzi się na przykład, z którymi rozmawiam, to co robię wydaje się totalnie nierealne, co jest jakby zrozumiałe też, bo to jest bo wydaje się to totalnie abstrakcyjne, kiedy właśnie to jest, że to jest na przykład zupełnie inny świat, w który ja teraz na przykład wychodzę gdzieś na jakiś rynek zagraniczny, to że to jest coś zupełnie innego, że jest rynek w Polsce i rynek zagraniczny, a ja wydaje mi się, że też miałem takie podejście, że tak jak mówię, mam podejście takie bardzo szerokie i holistyczne, że to jest jeden rynek, czyli muzyka. Wiadomo, że w każdym kraju on się rządzi swoimi prawami i działa trochę inaczej i kontekst kulturowy jest inny i tak dalej. Ale wydaje mi się, że właśnie jak się wchodzi coraz dalej, dlatego mówię, że rozumiem, że ludzie nie rozumieją tego i patrzą na to, o Jezu, to ci się w ogóle udało, że jak to, w takim klubie grasz? A ja jak do tego dosięgam, oczywiście też z takim założeniem, bo to jest coś totalnie nieznanego i coś, co wydaje się totalnie nieosiągalne, a potem jak to robisz, to masz takie, że to po prostu ludzie to robią, bo to się robi właśnie. Że wiesz, jak na przykład, nie wiem, podpisałem, jakby zacząłem współpracować z CAA, to też był taki moment, że takie, ja pierniczę, przecież to jest w ogóle, ja jeszcze, wiesz, zanim jak dostałem to info, to dosłownie jakiś miesiąc przed tym, czy 2 tygodnie przed tym zacząłem myśleć sobie o tym, że o Jezu, jak fajnie by było pracować z taką agencją i to właśnie z CAA widziałem jakieś ogłoszenie, że ktoś zaczął pracować z CAA.